Oke, yo, what's up guys? Iya. Oke, di video kali ini saya mau membahas filter lagi. Terus view-nya di sini bagus banget ya. Berhubung gunungnya ketutupan awan, nunggu hari yang cerah baru bisa foto-foto bagus. Terus di tempat situ tadi loh, kok kayak bekas nyeting sepeda. Lumayan ini buat bikin konten ngetes motor. Meskipun jarak pendek sekitar 200 meter cukup kayak. Oke, kembali ke topik, kita membahas filter lagi. Dan bagiku ini filter yang posisinya sangat sempurna. Yang bagian bawah kemarin kan nggak lurus gini, agak menceng gini. Terus saya dapat ide cemerlang. Di bagian ini karetnya kan sebenarnya dibalik gini kan ada klemnya. Nah, karetnya itu tak puter balik gini agar box yang bagian bawah itu bisa ke atas, nggak terlalu mepet dengan karburator. Nah, dingin nih. Berarti ini harus ngecilin pilot jetnya ini. Kemarin kan settingan buat open filter, terus filternya dipasang, jadi harus setting karbo lagi. Oke, kita membahas box filter lagi. Di sini kan dibalik kan akhirnya jauh lebih mepet. Dan untuk bagian sini saya potong gini, atas bawah dipotong, soalnya kan nabrak atau natap ke yang bagian atas. Oke, aman banget. Oke, kita kembali ke arah sana dulu. Nah, oke. Jadi untuk yang ini kita pakai lem G. Tuh, lumayan kuat banget. Terus untuk bagian box filter ini contohnya kan full gini, kita potong gini sekitar 1/4 lah. Kita potong gini, terus secukupnya aja supaya supaya hasilnya lebih bagus. Kita presisikan dengan karet filternya ini kebablasan agak ke sana ya, jadi nggak apa-apa guys. Habis dipotong bentuk gini, dipotong sini, terus bagian bawah sini, dan hasilnya seperti ini, sangat-sangat rapi dan bagus. Good job. Terus saya ngamalnya karetnya ini, sebenarnya kan ini bolong dulu. Kemarin lupa nggak tak bikinkan konten ya. Pembohong, kau pembohong. Karetnya dipasang dulu di mal gini. Seberapa jaraknya kan ini mepet dengan box filter yang bagian bawah, yang bagian samping ini mepet gini, terus tak lem G. Akhirnya terus ngomongin kakek terus iki lur. Tak copot box filternya, baru kita tambal yang lubang-lubangnya sangat besar ini. Ngemalnya saya pakai kertas. Terus ini kan dari CPU itu loh, plastiknya kan tebel, jadi tak pasang gini, tak gerenda. Pokok hasilnya harus benar-benar rapi. Terus kita lem pakai lem Dexton atau lem besi. Nah, hasilnya seperti ini, bagus lur. Terus bunyi filternya juga nggak terlalu berisik, nggak kayak seperti dulu. Yang dulu kan soalnya karetnya yang bawah ini agak kecil,
Terus rongga yang di box filter bagian bawah kan besar, otomatis kan suaranya agak kenceng. Terus apabila kan box filternya lebih kecil, ini kan volumenya dikurangin, jadi bunyinya nggak begitu kenceng, ngok-ngok, nggak seperti itu lagi ya, agak diminimalisir lah. Lebih enak pakai filter, nggak terlalu berisik di telinga, nggak risih banget. Oke. Ya seperti itulah. Bentar tak fotonya dulu. Oke, ini nanti buat thumbnail. Oke, langsung kita cek sound ya. Kita lihat kameranya masih merekam 5 menit. Di sini kita muter-muter sini. Kita buat tes jalan ya, sambil muter-muter. Muter-muter area sini. Wah, kurang mantap jalannya. Ya, yang tak maksud itu sini loh. Kalau menghitung jarak gimana ya? Loh, di area sini sampai sana, lur, lumayan kan? Oke, kita tes jarak ke sana. Apakah jalannya cukup bagus atau enggak? Juga kita nggak tahu. Kayaknya ini warga di sini deh. Coba kita lihat dari view atas ini. Apakah cukup luas atau enggak? Wah, gunungnya, oh gunungnya sebelah sana. Tempatnya lumayan bagus lor. Ya iseng-iseng explore lah. Ini kayaknya bangunan buat pabrik juga ya. Terus nggak dipakai lagi. Berhubung dekat dengan tempat kerjaku ya nggak apa-apa. Nih. Sini jadi kedengeran yang ngelitik ya, tapi bodo amat, yang penting nggak nge-gym. Kapan-kapan ya dibenerin lagi, nyari blok lagi, pengen pakai piston kecil. Apakah bisa lebih mantap jiwa raga kami? Jangan ngebok-ngebok lur. Ingat, banmu belakang sudah halus. Oh, dibuat orang-orang mepe lur. Mepe gabah.
Wah, saya jadi curiga ini nek malam buat orang-orang pacaran ini. Deh, ini jalannya gak enak ya. Tiba aku jadi terjatuh. Goblok! Tapi cocok banget buat hunting loh. Ya di sini. Tapi buat ngetes motor ya nggak apa-apa sih. Buat latihan-latihan. Lagi kok kayak ngempotnya nih. Tuh. Buat ngedrift. Oke, saya rasa cukup ya untuk video kali ini. Semoga ini tadi bermanfaat bagi kalian semua. Durasinya lumayan cukup panjang ya, 11 menit ya. Saya rasa cukup. Kapan-kapan kalau viewnya sudah bagus, kita hunting ke sini lagi. Berhubung kemarin cuacanya mendukung banget, viewnya bagus banget. Tapi aku nggak tahu ya kalau ada jalan masuk buat ke sini. Pak De ini apa Pak De? Ye, Pak De. Oh, nyari besi-besi rosokan ya. Oke, cukup sekian untuk video kali ini. Semoga bermanfaat bagi kalian semua dan kalian semua juga terhibur dengan kehadiran saya di channel ini. Oke, terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya.